Kalamaring Utu bilang, "Ah, rupa cuma ada dudu-dudu jo dorang ini." Mar, Utu. Ini kiapa sekarang yang ada yang so resmi, pake ID card, kiapa lebih mahal depe parkir dang? Iyo, ada yang kata Masa dari kalau parkir liar cuma 2.000, sekarang so 3.000. 3.000 kalau bermotor beroda dua itu, Arif. So ada depe perda itu, kamu tuh? Oh, ada depe perda. Ada, eh? Perda nomor 1, kita tahun 2024. Oh. Itu tentang pajak daerah deng retribusi daerah. Oh, bagitu dang. Jadi depe parkir kata di pinggir jalan umum dang itu, Arif. Musti katu kase bilang, lantaran kadang-kadang deng tau to dorang. Jadi itu so ada roda dua itu 3.000. Roda ampa 5.000, roda anam 6.000. Begitu? Iyo, roda anam. Utu kira cuma sampe roda ampa. Truk berarti? Kalau truk, ya yang boleh parkir di dalam kota. Oh, bagaimana itu roda anam itu? Roda anam berarti ngana roda ampa, ngana tambah akang sana dua. Jadi kalau parkir di jalan lebih macet dang kalau begitu, kang? Iyo, kalau di jalan-jalan umum nimbole. Jadi kalau Utu lia-lia dang itu di apa, so depe petugas-petugas parkir ada seragam tertentu. So ada seragam dang. Jadi dia pe identitas, jadi torang musti lia. Kalau ini parkir resmi, dia identitas, dia memiliki sama deng ID card. Tapi seharusnya ini, Om Utu, kan maksudnya kan ini mengenai ekonominya yang para apa, parkir liar ya. Iya. Maksudnya harusnya juga ngerekrut dorang maksudnya. Biar dorang le ada kerja maksudnya gitu. Jang abis ini kong ada parkir. Langsung kase biar, iyo, maksudnya direkrut dari tukang-tukang parkir liar, direkrut jadi resmi gitu loh maksudnya. Iya. Mar sebenarnya memang musti katu pake ID card. Iyo no, maksudnya. Iya. Nah, kalau ini kasih pekerjaan ke yang lain kan, kasihan yang sudah lama. So lama dan dorang pe, umpamanya dorang pe tampa pekerjaan, ladang mo cari akang doi, kong dong pikir, "Aduh, orang lain semua ambe." Iyo. Moga-moga sih pemerintah ngerekrut dari apa? Dari dorang, dari dorang, iyo. Cuma memang kan tuh musti ada perak dorang atau musti orang Manado dia bilang, Pak Arif, itu musti baku ator. Iyo, to, umpamanya stor pa pemerintah berapa, ngana pe pendapatan berapa, kong musti apa? Ya, maksudnya, musti ada depe karcis, depe retribusi. Iyo, to? Iyo. Jangan torang cuma asal-asal dia, prit, mundur, mundur, terus, terus. Iyo, to? Ya, 3.000 motor, 5.000. Jadi istilahnya, tukang parkir juga jangan cuma mau pungut itu istilahnya apa, ini doi-doi parkir. Tapi juga kalau misalnya ada kendaraan mau keluar, itu mesti kadangkala begitu no, untuk kita lihat kok kadangkala yang tukang-tukang parkir ini cuma nanti cuma kalau so bayar sudah no. Iyo, nanti dia so mo lia dang. Iyo, dia so mo lihat ini motor atau apa kendaraan mau menyeberang atau bagaimana, cuma si biar begitu. So itu, Arif, kalau Utu belum mo bayar, nanti so mo bajalang baru kase. Begitu harusnya. Betul no, kadang-kadang kan torang dia masih da dudu-dudu, torang so mo kase. Dia dudu terus. Itu. Deng dorang bilang kata, ini apa, ini petugas resmi parkir, itu depe ID card, kata dia resmi dikeluarkan oleh Dinas Perhubungan Kota Manado. Perhubungan Kota Manado. Jadi samua dang. Jadi samua so musti melalui itu. Mudah-mudahan jo, lantaran so kaluar perda ini, Perda nomor 1 tahun 2024 tentang pajak daerah dengan retribusi daerah. Nah, itu samua ditertibkan. Semoga jo. Iyo to, supaya torang sebagai pengguna, torang juga kan sebagai pengguna parkir. Iyo. Iyo. Jadi sebagai pengguna parkir ya aman-aman. Aduh, kage le kombaling lantaran dorang so nyanda apa, dong so nyanda aman torang pe parkir. Itu no. Iyo to. Iyo. Lantaran seumpamanya, oh, so ada ID card, so ada seragam tertentu, so ada dari Dinas Perhubungan yang keluarkan. Ih, kong cuma dorang so musti ada batas-batas. Oh, ini sampe sini ada satu orang tertentu. Iya. Ada beberapa orang maksudnya. Iyo, betul juga. Ya, kadangkala kok, Om Utu, kadangkala kan kelalaian orang, kang. Maksudnya kalau orang kadangkala berparkir di jalan begitu, kadangkala HP tatinggal di motor, ya itu. Iyo. Itu mestinya Mesti ja lia-lia itu tukang parkir. Kayak kita bersyukur tu lalu waktu da parkir di depan Jumbo. Iya. Nah, itu HP sempat apa? Tatinggal. Tatinggal. Be tukang parkirnya jujur dang. Dia simpang no itu HP. Iyo. Nah, begitu, aduh. Ternyata masih banyak jo orang jujur, kan? Itu no. Aduh, HP apalagi di pusat kota bagitu, Arif. HP kong isi dengan data-data, apalagi ada depe rekening di situ. Sudah jo kalau tu laeng-laeng pe WA kong dapa tau. Nah. Bahaya itu. Bahaya. Mar katu betul juga, Arif. Berarti torang juga ada juga yang dorang bilang, bukan katu samua orang. Itu oknum-oknum tu. Kadang-kadang dapa lupa, kadang-kadang jahil, depe tangan jahil. To, Utu jo berapa kali? Nah. Berapa kali di oto, talupa tas. Yah, pe pulang so nyanda ada. Padahal di salah satu mall yang top. Kong mo tanya pa dorang, dong bilang, "Ya, bapak stoko nyanda tutup pintu." Iyo, mar ngoni yang bertanggung jawab. Iyo to, sadar. So itu torang juga kalau mo baparkir, tolong jangan ko torang kase tinggal barang, apalagi barang-barang yang berharga. Iya. Iyo to. Mar rupa Pa Arif ini ada tatinggal HP, kasiang depe bale kamari, masih tu tukang parkir da tunggu. Iyo. Iyo to. Itu no makanya. Ternyata masih ada orang-orang katu yang dorang bilang orang jujur. Makanya mungkin nanti ke depannya kalau istilahnya sudah resmi ini pakai ID card, mungkin kan pemerintah gaji. Iya. Nah, itu mungkin gajinya mungkin mau diperhatikan. So itu. Jangan gajinya lebih kecil dari yang sekarang ini, itu misalnya. Misalnya dia rekrut dari apa, petugas parkir yang sebelumnya di situ. Iya. Nah. Ya, dorang dari, sekarang kan Dinas Perhubungan yang semua tangani. Memang ada juga tu apa, tu tukang-tukang parkir yang di non dari Dinas Perhubungan. Ya, di luar Dinas Perhubungan. Mar, Utu lia, sapa dulu yang lebe bertanggung jawab? Mungkin katu di luar yang dari Dinas Perhubungan, kalau orang perhubungan so cuma dudu-dudu. Iyo. Iyo to. Yang penting kok kita semua dapa doi. Ada yang berprinsip bagitu jo, iyo to. Kurang kage, ih, kiapa? Waktu torang parkir, nyanda ada orang. Serta torang so mo kaluar, so ada yang prit, mundur, mundur, mundur. Ih, tadi nyanda ada, sekarang so ada. Ini parkir dapa lia apa kecil kang, Om Utu, depe doi, mar kalau berapa kali, duh, duh, duh. Sedangkan di kawasan saja itu yang sudah apa dikelola itu, satu hari ndak salah itu bisa sampai apa puluhan juta no itu. Puluhan juta kang. Iyo. Ya, memang, semoga dengan apa adanya ini nanti, ditertibkannya parkir yang istilahnya pakai parkir resmi, pakai ID card, semoga bisa menambah apa ini PAD Kota Manado. Betul.